khăp ing, mơnit anai gơmơi tơm biă mơnit mông hăng tơlơi mơdah đĭ. Biă mă ñu mơi mơđung mơ̆ng mông 10 mông, lĕ 12 mông, hmâo tơlơi video. Samơ̆ gơmơi dŏ anih ataih anai, yua dah plơi pla hmâo lu tơlơi gun tăk, hmâo dŏ anih mrâo dơ̆ng. Yua anŭn video lĕ mơi mơdah ñu ƀu tơm tŭ ôh, mơ̆ng tơlơi trang mạng anai YouTube, ƀôdah mơ̆ng Facebook. Anŭn đơi thâo laih hmâo lu ayŏng adơi tơña iâu kơ đaŏ tui iâu ôh, yua hơget yua mơ̆ng Facebook kơ lĕ ñu hmâo gun tăk ƀơdah, kơ tơlơi anai phrâo hrơi anai, tui mă klĕ Facebook kơ tơlơi arăng hacker arăng mŭt. Jing hrơi anai kơ lĕ mă klĕ laih, Facebook laih tŏ mơ̆ng hrơi anai mơnit anăp, lu ayŏng adơi tơña iâu kơ tui mă mă mơ̆n ƀă. Anŭn nao kơ čơm nao ră anai, hlâo gơmơi mơđung hăng tơlơi yit lê. Blung hlâo mơi bơni tar ƀar lŏn ala, mĕt wa khŏm tŭ ƀuôn sang, đa dŏ tơlơi tơnap tap, đa dŏ tơlơi rơngai laih, đa dŏ tơlơi rŭng răng, đa dŏ tơlơi blưng bơngơ̆t. Samơ̆ abih bang bruă ayŏng adơi mĕt wa, brơi ta hơdip hiư̆m pă, ta anăm yua tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi rơngot hning ôh, tơlơi tơm bruă tlă tơčan ta pô. Brơi ta thâo hơdip grăp hrơi mông ta bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai hmâo brơi ta hmâo pran jua, Ơi Adai hmâo brơi ta hmâo angin, hmâo ia, laih hmâo lĕ ñrăng pral pĕt hyu, anŭn tơlơi yôm phăn kơ abih bang mĕt wa. Anŭn anai, lu gơmơi kiăng mơđung mơ̆ng tơlơi yit lê ruă ruê anai, samơ̆ mơnit anai gơmơi mơđung brơi yit lê mơtam mơtam ruă ruê. Brơi kơ ayŏng adơi plơi pla ta thâo, yua dah mơ̆ng anai lĕ mơ̆ng rĭm anăp. Tŏ mơ̆ng hrơi dah blan 7 dih. Truh ră anai ta ƀuh anŭn tơlơi truh ƀơi anih lŏn čar nước Mỹ. Hmâo tơlơi lu tơlơi rŭng răng. Đa đa kơdơ̆ng pơhiăp gơmơi ñu hiư̆m pă kơ thâo lĕ, ƀing tŭ Mi laih. Đa Mi trục xuất. Laih dơ̆ng, đa arăng hmâo thẻ xanh, hmâo trục xuất, Mi chấp nhận, quốc gia chấp nhận laih. Arăng jing mơnuih Mi laih. Hiư̆m pă lĕ arăng trục xuất lĕ. Ƀing ih hiăp kơ ƀlŏr. Anŭn bơni ayŏng adơi ƀuôn sang ah, gơmơi bơni ih mơ̆n, ƀing ih hmâo ruă ruê, tơña tăp năng bình luận gơmơi. Sa gơmơi pơhiăp gơmơi pô sĭt nik ih lĕ gơmơi ƀlŏr, anai mơi hmâo chính thức video mơ̆ng Mi, kơnuk kơna Mi, ñu thực hiện kơ bruă ñu iâu trục xuất những người ñu iâu lánh cư, định cư ñu iâu qua thời hạn. Laih dơ̆ng arăng trục xuất pơ Việt Nam. Laih dơ̆ng Việt Nam, ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng laih dua ñu čar Mi ñu ký kết, công dân Việt Nam ở Mỹ tui trở lại đất nước của họ. Yua anŭn tơlơi anai yua hiư̆m pă ta ƀuh lĕ, ta lăng ling lang, đa đa hmâo kiăng klĕ. Đa đa kiăng klĕ lah, yua hơget Việt Nam ka ƀu hmâo tơlơi tự do nhân quyền ôh, mơ̆ng tơlơi phiăn anai mĕt wa. Yua anŭn gơmơi mơđung brơi ră tơlơi, mơtam mơtam hăng tơlơi pơdah abih bang kơ mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh, kơ tơlơi video mơi mơthưr anai. Anai ñu mơi mơthưr anai kơ lăng kal mơ̆, ƀôdah djơ̆ mơ̆ sĭt mơ̆ anŭn. Hơnai lĕ ñu mơ̆ng thực hiện kơ tơlơi phiăn anai iâu 50 tiểu bang. Ƀơi rĭm čô mơnuih ñu iâu Việt Nam, čô định cư tại Hoa Kỳ. Tŏ mơ̆ng rĭm anăp laih dơ̆ng arăng mă blan 7 truh anai, mơ̆ng rĭm anăp dơ̆ng arăng či biă klĕ ƀu ƀu ƀu. Tui Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng, kơ tơlơi ruă ruê anai. Anŭn hlâo gơmơi mơđung mơi bơni abih bang brơi ih sem lăng video ƀơi lŏn anai mĕt wa. Hăng tơlơi ƀuh klă anai. Bốn trường hợp người Việt ở Mỹ dù có thẻ xanh vẫn bị trục xuất bất cứ lúc nào, dễ hiểu nhất. AP. Các bạn biết không, vừa mới đây, người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng cho biết Việt Nam và Hoa Kỳ đã phối hợp chặt chẽ, nhanh chóng về tiếp nhận người Việt Nam bị Mỹ trục xuất dựa trên cơ sở thỏa thuận nhận trở lại công dân được hai nước ký kết. Như vậy, thực tế việc trục xuất không phải là tin đồn mà tất cả đang diễn ra ở 50 tiểu bang trên toàn nước Mỹ, đặc biệt năm tiểu bang có nhiều người Việt Nam sinh sống nhất. Một, California, hai, Texas, ba, Washington, bốn, Florida, năm, New York. Hãy chuẩn bị tinh thần. AP Discovery sẽ chia sẻ một trong những vấn đề liên quan đến di trú Mỹ vẫn có khả năng bị trục xuất về Việt Nam nếu như thuộc bốn trường hợp sau. Ƀơi yơh, ayŏng adơi mĕt wa, plơi pla, tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Tơlơi video anai kơ lĕ ƀu djơ̆ gơmơi pô ƀôdah mơi quay ôh, mơi mă video mơ̆ng anih čar Mi kơ tơlơi arăng tlaih čun kơ hơdră tước thẻ xanh trục xuất ở Việt Nam. Yua hiư̆m pă ta ƀuh hơdră anai, anŭn ñu lĕ ta ƀuh Cộng hòa trở lại thứ hai ở đất nước Việt Nam. Yua mơ̆ng anŭn lĕ Việt Nam hăng Mi ñu ký kết dua boh lŏn čar anai, ƀơi mơnuih hmâo công dân Việt Nam tui trở lại, ñu đón nhận lĕ mơnuih Việt Nam. Anŭn ta ƀuh hơdră mơ̆ng anai pơ anăp, ñu tŭ jum glaĭ hiư̆m pă, ta ƀuh lŏn čar Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu dŏ ngă kơnap tơ mơ̆. Kơ tơlơi ñu thực thi mơ̆ bộ luật, kơ tơlơi quốc tế đề ra, buộc ñu thực thi. Tơdah ñu ƀu thực thi, tơdah ñu pia kơ lĕ čô, ƀuh čô, dua pluh čô dŏ lĕ. Lĕ hàng nghìn người, năm hàng nghìn người ta thâo. Tơm pơpăn tơm pô kơ mơnuih. Người Việt 50 tiểu bang, tôi chỉ nói về là lĕ, ƀuh lĕ. Kơ trục xuất ƀu brư̆ tăm ih. Lu ană tring ƀôn sang lĕ, ƀing Yuan ñu mĭn ñu iâu tị nạn, lánh nạn, ñu iâu an toàn, ƀu hmâo an toàn. Yua kơ lĕ ƀu hmâo an toàn, nước arăng khă dah ih ngă quốc tịch Mỹ tơ mơ̆. Samơ̆ djơ̆ hrơi blan arăng kiăng ih glĕ, ih glĕ. Quốc tịch lĕ kơ tŭ yua, arăng kiăng ngă quốc tịch. Quốc tịch ñu brơi ih quốc tịch lĕ ih hmâo quyền lợi. Anŭn arăng ngă quốc tịch. Quyền lợi kơ quốc tịch, ih ngă quốc tịch Mỹ lĕ kiăng tơlơi phiăn Mỹ. Ih dưi blơi sang. Ih dưi djă bruă. Ih dưi hrăm bruă. Yua ih hmâo quốc tịch Mỹ, arăng yap ih hmâo ƀu hmâo quốc tịch lĕ dưi mă bruă anai thâo yơh. Samơ̆ đơi wơ̆t thuộc cái diện ñu iâu quốc tịch chính xác người Mỹ tăm lĕ. Ih ƀu dưi ngă tui anŭn, yua anŭn kơt lĕ. Ih lĕ ñu iâu chỉ có người Việt đuč sống ở Mỹ, ih ƀu djơ̆ người Mỹ ôh ih. Yua anŭn yơh, arăng yơh mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn lĕ. Mơ̆ng pă ih rai ih či glĕ pơ anŭn. Ta anăm lu kơ hmư̆ ayŏng adơi plơi pla ta lĕ anŭn dŏ pơ Mi hŏk kơdŏk ta mơ̆ kâo hmâo thẻ xanh leh, kâo quốc tịch Mỹ leh, arăng pô hlơi dưi ngă kơ ta. Pô hlơi dưi ñik dưi ngă kơ kâo jing mơnuih người Mỹ leh. Ta arăng ngă kâo lĕ arăng soh yơh. Ƀu djơ̆. Người Mỹ chỉ có người Mỹ làm việc đuč, arăng yap ih quốc tịch, tơpul ta mă hmâo mă, ta lĕ anŭn thẻ bằng lái anŭn. Arăng chấp nhận ih bằng lái đuč. Samơ̆ tơdah ih soh ăt dŏ arăng mă mơ̆n. Anŭn ñu pia tơlơi quốc tịch. Anŭn kơ quyền trục xuất. Kâo ƀu lĕ anai, anai ƀu hmâo soh anai, ăt dŏ djơ̆ hrơi ñu lĕ arăng brơi ih iâu, di cư, ñu anŭn, di cư quá thời hạn. Tui tổng thống Donald Trump ñu lĕ anai yơh. Mơi brơi sem hmư̆ dơ̆ng tơlơi lĕ anai mĕt wa, brơi ană tring ƀôn sang lŭk lă. Bốn trường hợp có thẻ xanh vẫn bị trục xuất về nước. Một, rời khỏi Mỹ quá thời hạn quy định. Hai, vi phạm pháp luật Mỹ. Ba, gian lận khi khai thông tin. Bốn, thẻ xanh hết hạn và không tiến hành chuyển đổi trạng thái visa. Đó là bốn trường hợp có thẻ xanh vẫn bị trục xuất về nước. Cơ quan thực thi di trú và hải quan Hoa Kỳ, viết tắt là ICE, tức là cảnh sát ICE, là những người sẽ có thẩm quyền để truy lùng cũng như trục xuất những người di dân vào Mỹ bất hợp pháp. Tôi lưu ý là có cả người Việt đang ở Mỹ các bạn nhé. Nào là Cali, Texas, Washington, Florida, Virginia hoặc là New York cũng đều có thể bị trục xuất bất cứ lúc nào. Đặc biệt trong chiến dịch này, Tổng thống Donald Trump ưu tiên trục xuất những thành phần phạm tội gây ra sự nguy hiểm cho an ninh của nước Mỹ. Tuy nhiên, những ai vào Mỹ bất hợp pháp, ví dụ như vào Mỹ du lịch quá thời hạn hoặc vào Mỹ sinh đẻ, định cư không đúng theo quy định hoặc sai luật di trú của Hoa Kỳ, vẫn bị xem là vào Mỹ bất hợp pháp và vẫn bị trục xuất về nước của mình. Yua anŭn ƀu djơ̆ ta lĕ, sa ñu yap, ƀing kơpul mă bruă kơ tơlơi anŭn wơ̆t ƀing soh. Kơ ñu hmâo thẻ xanh ăt trục xuất kơ mơ̆n. Leh dơ̆ng tơlơi soh ñu trốn thuế, ăt tơlơi soh trục xuất mơ̆n. Leh tơlơi soh ñu giao thông, arăng trục xuất ñu mơ̆n. Leh tơlơi soh ñu ƀu hmâo đăng ký glaĭ thẻ, pih quá thời hạn lĕ arăng trục xuất ñu mơ̆n. Lu kơ tơlơi phương thức trục xuất. Anŭn anai nhất ñu hơnai mơnuih ñu iâu người Việt Hoa Kỳ hơnai lĕ tơlơi rŭng kơ mă kơ tơlơi phiăn tổng thống Donald Trump anai phương hướng trục xuất hiư̆m pă mơ̆ng Việt Nam. Leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn có khi Yuan lĕ mơ̆ng anŭn tơlơi ñu iâu lánh nạn vì thời chiến tranh, lánh nạn vì thời chính trị. Tơlơi ñu hmâo thuộc về khuôn anŭn lĕ arăng či pia glaĭ kiăng phiăn. Tơdah ñu đuaĭ chính thức arăng yap mă mơ̆ng 2001 anŭn lĕ ñu yap, ñu ƀơ̆k ñu anŭn ñu pha hăng thời rơnŭk thŭn hlâo dih, 96, 97, 98 anŭn. Ñu rơnŭk anŭn ñu pha. Kơ tơlơi ñu hmâo ñu quốc tịch pih lĕ mơ̆n anŭn. Samơ̆ ƀing anŭn tăm ñu trục xuất pih. Tơl ñu trục xuất pih ƀing anŭn hiư̆m pă ñu mă mơ̆ng 2001. Anŭn ta ƀuh mă mơ̆ng 2001 hiư̆m pă, djơ̆ ană ƀôn sang Đêga dih. Samơ̆ chủ yếu arăng kơñăm mă bruă vấn đề nhân quyền tại tôn giáo ở Việt Nam, ñu thực thi ngă. Tơdah ôh ñu thực thi pih leh, anŭn tơlơi ta hmâo phương. Ta lŏn čar ta pô, ta či glaĭ lŏn čar ta pô, ta tŭ čar mơ̆ng tơlơi anŭn. Anai yơh. Ta kăn ƀuăn lĕ kâo kiăng glaĭ pơ Việt Nam, ta lĕ anŭn Yuan tŭ ngă sat ta mơ̆, mơ̆ ta glaĭ ta mơ̆ tơlơi rơngai, kơ kal pal hơjăn ta lĕ. Anŭn ta ƀuh tơlơi anŭn. Leh dơ̆ng Cộng hòa trở lại thứ hai, ta dua dơ̆ng lĕ, ră anai ta ƀuh anai lĕ, ñu mă lĕ độc phải độc. Yua anŭn mă ƀing Yuan mă tơ Yuan Nam ñu păt glaĭ, Hiư̆m pă Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ƀuăn krong brơi lĕ leh, tơdah ñu dŏ ngă sat mơ̆ ƀing anai. Hiư̆m pă ƀuh, arăng či dùng biện pháp khác. Arăng có thể arăng dùng bật đèn xanh kơ tơpul tŭ đuaĭ prŏng, thực thi kơ bộ luật nhân quyền thế giới anai lĕ, arăng áp đảo kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, brơi ñu hăng tơlơi phiăn keh găl. Yua anŭn ƀă. Anŭn mơ̆ng anai mơ̆n jih anŭn bơni abih bang ayŏng adơi met wa, khŏm sang khăp ing Jrai New Free jih tơlơi lĕ, hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơ̆ng đung đĭ ih hmư̆ leh, tơlơi lĕ, kơnuk kơna čar Mi, Tổng thống Donald Trump, ñu yua mơ̆ng tơlơi phiăn.